Tej thaij video lawm. Ces koj los tsev tau tsawg hnub na? Ob hnub. Koj los hnub vas xub los? Vas xaum. Vas xaum los? Ces twb los tau ob hnub no lawm. Yog li zaum no txog lub xyoo tshiab no los kuv nrog lawv muaj tus hlub li thiab, tsis tau tus hlub li. Tsis tau laib los? Yog tsis laib no cia tij laug pab nrhiav rau koj yom. Tij laug pab nrhiav ib tug hlub rau koj. Yog txog thaum kawg tias tij laug nrhiav tsis tau los tij laug muab tij laug tus kheej rau koj. Ua cas nej tsis xav pab tseg nej mus yuav txiv los? No tsis yog, no es yog hu plig hauv tsev niam txiv lawv khi. No ua cas hu nej plig nej tsis yaum peb thiab mas? Tsis nco qab xav, nej yuav khi ne. Tsis xav txog peb li yog? Xav mas. Deb heev li yom? Xyov cas tsis pom koj hauv Fev, tsis nco qab koj tus Fev na. Kuv tus Fev twb sau tias Tub Thoj no ne. Koj tus mas yeej nyob rau hauv no tab sis tsis pom koj tuaj xwb. Kuv kuj tsis tshua mus hauv Fev. Thov kuv kuj nyob Fev kawg li. Thov koj tus xov tooj. 0209106608. Yog li tus Fev ne? Tus Fev ne? Tus lawv tsis. Tus koj tus Fev xwb, hais tias qhia tus Fev xwb. Dawb Vaj yom. Los nkauj Hmoob Cum Kuab ntxim hlub thiab kheev nkauj thiab na cov phooj ywg na. Yog leej twg ho muaj siab tiag los kuj ho hu xov tooj rau nws tau yom, rau qhov los nkauj Hmoob Cum Kuab no yeej ua tau yam peb cov neeg no dai siab kawg nkaus thiab lauj. Tsis mas los nkauj Hmoob Cum Kuab no yeej tsis paub txog tias muaj tib tug ntxhais ntxim hlub rau. Npaj los ces los yuam kev thiaj paub tus no xwb na. Yog los tsheb tsis to mas twb tsis paub thiab. Ok, chim no peb tuaj txog rau hauv nroog Xav Vam no lawm yom, tab sis tuaj tau tsaus ntuj lawm ces tam sim no tab tom los yuav zaub mov noj ntawm no. Yog li peb tsoom soj saib sawv daws, peb sawv daws los saib ua ke tias tag kis na, kuv mam coj peb mus ncig saib hais tias lub nroog Phoos Xav Vam no lawv noj peb caug rau qhov twg. Chim no peb tseem tab tom los noj hmo ntawm no kuj muaj peb cov kwv tij Hmoob coob coob leej coob tus los noj mov ua ke rau hauv lub nim no khwb noj mov hauv no thiab. Muaj cov phooj ywg coob coob leej coob tus sawv daws tuaj noj mov ua ke ntawm no na. Tam sim no peb npaj siab los noj mov thiab los noj hmo tag ces peb kuj yuav mus ncig ua si rau ib qho thiab yom. Yog li no lawv ib cas pes tsawg na? Pes tsawg no, ib cas ob cas? Ob xoom ka deb, ob xoom cas ka deb. Tus no yog tus tab tom ci ci nqaij npuas ua rau peb noj na, tus no na. Tus uas tseb tus tswv hab no yog li ntawd.